Nou bilten nouvel pour sa Mardi le 11 Zen, nou demar avek bann gran tit sa bilten. Minis responsab pour Ledikasyon in dir dan Lasanble ki desizyon pour donn formasyon pilot Seselwa i enn ki bon. In osi dir ki nouvo batiman lekol eksepsyonnel pou fer plis lespas pour bann zanfan sa lekol. Minister Lasante i entrodwir plizyer sistenm avanse pour fer loperasyon. SRC in ranmas 700 milyon roupi an plis lannen pase an form reveni konpare avek 2017, sa in resorti dan rapor anyel sa komisyon. Nou al lo bann detay aprezan. Dirizan lopozisyon in demann plizyer kestyon dan Lasanble apremidi, sa ti annan pour fer avek konbyen zenn Seselwa ki pou fer formasyon pour vin pilot, bann ki pe fer formasyon, e osi konbyen ki'n fini formasyon e napa en lanplwa. Minis Jeanne Simeon ti eksplike ki depi 2001 a 2010, in annan 41 pilot ki'n swiv formasyon. An 2018, ti annan 13. Enn bann konsern prensipal ki ti sorti ti ki plizyer sa bann pilot napa loportinite travay. Minis Simeon in dir ki desizyon pour annan pilot Seselwa i reste enn ki bon. I dir, mon demann leskiz, Minis Simeon in dir ki desizyon pour annan pilot Seselwa i reste enn ki bon. Air Seychelles, nou national airline ki ti pe rekrit bokou pilot Seselwa. Me apre, dinamik in sanze e nou'n vwar nou dan sitiasyon kot nou pa ti pe kapab. Me selman ti annan en commitment avek, pour nou, dan nou plan pour nou devlop sa. Nou osi train pour ranplas sa ki sorti, sa ki ganny son sans pour li move forward. I bezwen annan lezot ki pou pran zot plas. So, desizyon, planifikasyon ti fer avek bi at that time. OK, so mon pa pe pran li konman en desizyon ki nou'n mal planifye. E Minis Simeon in donn detay lo lafason ki nouvo batiman kot lekol eksepsyonnel pou ganny servi. In osi donn detay lo bann prosedir ki ankor pe kontinyen pour konstri en nouvo lenstiti lagrikiltir ek ortikiltir. Madanm Simeon ti donn sa bann detay letan i ti pe reponn kestyon manm Lasanble Nasyonal bomaten. Proze pour konstri en nouvo batiman pour lekol eksepsyonnel pe finanse par gouvernman an partenarya avek Round Table e Fon Spesyal Bann Zanfan. Kestyon inisyal ti demande par manm pour Roche Caiman, Audrey Vidot, e dan son larepons, Minis Simeon ti dir ki sa nouvo batiman pou annan en multipurpose court e de laklas ki pou kapab pran 16 etidyan sakenn. Sa de laklas adisyonnel i ava donn ase lespas pour zanfan sirkile, spesyalman bann zanfan ki dan wheelchairs. Multi-purpose room i ava donn en lespas ouver pour fasilit bann aktivite indoor, etandonnen ki serten etidyan i annan bann kondisyon medikal. Lezot manm ti osi demann kestyon lo sa proze devlopman lekol eksepsyonnel. Eski i annan en audit ki'n ganny fer pour idantifye bann weaknesses ek strengths sa lekol pour kapab sa devlopman al dan en bon direksyon? Nou okouran pour dir pour le moman nou napa en standar. E se sa ki nou pe, ler nou pe fer konstriksyon, nou pe konsilte lezot spesyalis pour vwar ki mannyer nou kapab met bann lenfrastriktir ki meet en standar rezyonal ou menm enternasyonal. Eski sa menm fasilite i available pour nou bann zanfan lo Praslin? Pour Praslin, dan nou sant Praslin, dan nou sant eksepsyonnel Praslin, nou annan transpor ki al sers bann etidyan pour anmenn zot dan sa sant kot lekol Baie Ste Anne, Praslin. Lo kote sipor pour bann ansenyan lekol eksepsyonnel, Minis Simeon ti dir ki zot ganny bokou sipor ek lasistans avek minister e lezot lazans. Kot i konsern formasyon, i annan 22 ansenyan ki'n termin en kour spesyalize avek Mauritius Institute of Education e sponsor par CPEC. Sa bann ansenyan pou ganny zot sertifika sa semenn, semenn ki lekol eksepsyonnel pe mark son 25enm laniverser. Bann manm Lasanble Nasyonal ti osi rod detay lo prosedir ki ankor pe kontinyen pou konstri nouvo Lenstiti Lagrikiltir avek Ortikiltir. Kestyon inisyal ti demande par François Adelaide, MNA Baie Lazare. Minis Simeon ti eksplike ki sa proze pou finanse par Fon Kuwait e pou konmanse dan katriyenm kar sa lannen, dan menm landrwa kot lenstiti aktyel i ete konmela Anse La Mouche. E touzour dan Lasanble, SBC in kategorikman rezet lakizasyon konmkwa i pa enparsyal dan son bann konteni. Sef Egzekitif SBC, Berard Dupret, in vwar li neseser pou fer pozisyon SBC kler apre ki dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Charles de Comarmond, semenn pase ti eksprim son mekontantman kot SBC pa ti kouver travay Konsey Rezyon Les e i dir ki asire ki si ti en lot konsey kot ti annan mazorite lopozisyon, SBC ti pou kouver. Mon oule dir ouvertman, mon pa kontan lapros SBC kot i konsern coverage bann regional council. E sa i pou dekouraz travay ki bann council pe fer. Lot fwa, par egzanp, Region East, Eastern Region, nou ti annan en vizit vreman, vreman enportan, vreman en sesyon travay serye. Nou rod sa SBC, nou'n fer li konnen zero. Mon asire, si ti en lot council kot ti annan mazorite lopozisyon, i ti pou la. E mwan, seryezman, mon note sa bann one-sidedness of SBC, e mon pa kontan, mon dir openly. Msye de Comarmond ti fer sa komanter letan i ti koz lo mosyon pour ratifye Sart Lafrik lo bann valer e prensip desantralizasyon, gouvernans e devlopman lokal semenn pase. E swivan sa, Sef Egzekitif SBC in ekri Spiker Lasanble Nasyonal pour eksprim klerman pozisyon SBC. Dan sa let ki Spiker Lasanble Nicholas Prea ti lir bomaten, Msye Dupret ti dir ki SBC i kouver plizyer aktivite bann konsey rezyonal, enkli pour rezyon Les, e ki otan ki resours i permet, SBC pou kontinyen fer li. In fer resorti ki an vi kontrent resours ki SBC i annan e lakantite demann ki i gannyen pour kouver bann diferan aktivite lo nivo nasyonal, SBC i bezwen pran desizyon lo kwa i pou kouver, baze lo priyorite, pour ki i annan plis diversite dan bann reportaz. Msye Dupret dan sa let i dir ki SBC i konsider son lenparsyalite politik konman tre enportan. In conclusion, Mr Speaker, SBC categorically refutes these accusations of bias. Apre ki Spiker ti'n fini lir sa let, dirizan zafer gouvernman, Msye De Commarmond, ti annan sa pour azoute. Msye Speaker, mon'n antann ou lir sa let, me mon pwen i reste. E mwan, pour mwan, lotorite SBC i kler, in take note mon konsern, e mon asire zot ava improve lo zot delivery. Mersi. Plizyer loperasyon i aprezan mwen konplike la ki Minister Lasante in entrodwir sistenm pli avanse pour sa tretman. Sa i gras a bann nouvo lekipman ki Minister Lasante in gannyen pour loperasyon bann kondisyon ki annan pour fer avek pyer, lapandisit, ENT ek kondisyon ortopedik. Non, napa nanryen pour per. Mwan menm, mon'n al fer en pe resers avan. Banster Albert, en pasyan ki'n resaman fer loperasyon atraver nouvo sistenm avanse, laparoscopic surgery, i rakont son leksperyans. Dan 6, 5 erdtan, 6 erdtan, mon war mon pe marse dan lopital after. Mwan menm mon pa ti ekspekte, ners in dir mwan leve, marse. Ni douler mon pa ti pe gannyen, okenn douler. Zis mon konnen ti annan kat plaster lo mon vant, se tou. E letan in tir plaster, mon war zis mark. E la mark pe sorti pe ale, dan lespas 3 semenn la, mon'n fini. E mon'n konmans travay, mon ti fer loperasyon en zour Merkredi. Son Lendi answit, mon war mon pe back to work. E napa okenn konplikasyon depi mon'n konmanse. Laparoscopic surgery, oubyen keyhole, parey bokou i konn li, i enn parmi sa bann nouvo sistenm minimally invasive surgery ki Minister Lasante in entrodwir pour oper serten kondisyon. I en prosedir kot bann pti lekipman avanse i ganny servi pour evite ki sirizyen i bezwen fer en gran koupe lo en pasyan. Tradisyonnelman, en loperasyon i kit en gran mark, me avek laparoscopic surgery, sa bann mark i selman de trwa pti trou. Sa prosedir i ganny asiste avek lalimyer ek led kamera. Minis pour Lasante Jean-Paul Adam in dir ki nouvo teknolozi minimally invasive surgery i en lot letap dan sistenm lasante Sesel ki fer li enn ki lo en tre o nivo konpare avek bann lopital piblik atraver lemonn. Nou koz lo patient-centered care, nou met pasyan an avan. Pa toultan ki parfe. Nou aksepte ki pa toultan i parfe, me nou anvi toultan annan sa meyer servis ki posib. E i annan en gran langazman par tou travayer lasante pour zot sey fer zot mye pour donn sa meyer servis. E parey bann dokter in dir, pa zis en dimoun, i plizyer dimoun met zefor ansanm. E sa bann lavansman ki nou pe fer ozordi i montre sa lenvestisman ki'n ganny fer lo letan dan sa bann swen. Dan serten ka, nou'n ganny osi sipor avek sponsor. I annan enn ki'n anvi reste anonim, ki'n fer lekipman spine. Mon ti a kontan mansyonn osi konpannyen Ramani, ki'n ed nou avek plis ki 300 000 roupi lavaler ekipman, ki an parti i sa bann lekipman ki'n ganny servi pour laparoscopic surgery. I form parti sa lenvestisman ki nou annan meyer kalite swen dan lopital. I osi annan lezot kalite minimally invasive surgery pour oper lezot kondisyon. Sa i bann kondisyon ortopedik ki annan pour fer avek lezo, misk e kolonn vertebral. Menm sistenm pe osi ganny entrodwir pour loperasyon ENT, zorey, nennen ek lagorz. Sa bann loperasyon i osi annan menm benefis, sa i mwens douler, mwens medikaman, mwens letan pour rekipere e i pa kit en gro mark. I osi poz mwens risk pour ganny lenfeksyon. Se bann spesyalis isi menm ki pe fer sa bann loperasyon avanse. Pour lannen 2018, SRC in anmas 700 milyon roupi an plis an form reveni konpare avek lannen oparavan. Sa in sorti dan rapor anyel SRC ki Komisyoner par enterim sa komisyon, Fred Morel, in prezant en kopi avek Minis responsab pour Finans bomaten. Sa ti pandan en rankont Board SRC ki ti fer kot headquarters SRC, Maison Colette. Dan sa rapor, SRC i dir ki in reisi fer byen avek reveni ki zot in ranmase pour 2018, kot zot in menm depas target ki zot in mete. Pour lannen 2018, reveni total ki SRC in anmase i 7.2 bilyon roupi, konpare avek 6.5 bilyon roupi an 2017. Lannen pase, bokou plis biznes in fer zot prosedir pour pey taks a ler konpare avek lannen oparavan. An 2017, 5095 biznes ti fer li a ler, tandis ki 2018, 19 348 ti fer zot prosedir a ler. E lo kote bann biznes ki ti annan aryeraz avek peyman zot taks, an 2017, SRC ti ranmas 273 504 073 roupi an aryeraz, tandis ki 2018, SRC in anmas 379 471 634 roupi an aryeraz. Bomaten, pandan en rankont Board SRC, Komisyoner Zeneral par enterim, Fred Morel, in prezant sa rapor avek Minis responsab pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne. Wi, ou war, lalwa i demande ki zot soumet sa par lafen Mars normalman. Bon, in annan en pti retar, i arive, sa pa grav. Lesansyel se ki zot in konplet sa travay, ki en travay enportan, en travay legal. E parey ou konnen, letan zot transmet avek Minis Finans, i annan osi en prosedir ki nou bezwen retransmet sa avek Lasanble Nasyonal, akoz sa dokiman i vin en dokiman piblik. So, sa nou pou fer. E mon kapab dir ou, mon pa ankor lir sa rapor, se prezan ki mon pou al fer li. Me mon kapab dir ou ki SRC pour sa lannen ki'n fini, in fer byen, dan lesans ki tou son target ki zot ti'n mete, zot in achieve, setadir, e zot in achieve li avek en delta, setadir ou'n fer pli byen ki zot ti pe prevwar. So, pour sa, mon ti a kontan felisit zot pour soumet rapor e osi pour fer en performans ki akseptab e ki dan bon direksyon. E SRC in dir ki zot pou donn plis detay lo sa rapor anyel dan en konferans lapres byento. Sepandan, pandan rankont bomaten, Board in prezant zot de nouvo manm avek Minis Lousteau-Lalanne. Sa de nouvo manm, Zainab Daman e James Elizabeth, i zwenn sa Board apre demisyon Robert Grandcourt e Steve Jardine. Minis Lousteau-Lalanne i dir ki Board SRC pa'n kestyonn sa de ansyen manm lo zot demisyon e in dir ki i annan plizyer rezon petet akoz zot in demisyonnen. I annan ki santi kekfwa zot nepli kapab kontribye, e i dan zot prerogatif pour zot ekrir e resign. Dan bann ka koumsa, nou pa tro tro poz kestyon, akoz se zot desizyon, e apre nou, nou bezwen rod ranplasan. Parler i pran nou en pe letan, me nou swazir dimoun ki annan konpetans, dimoun ki annan leksperyans, dimoun ki kapab kontribye lo en board, akoz ou konnen en board, en lorganizasyon, en konpannyen, e en lorganizasyon parey SRC, i annan en kantite responsabilite. So, nou'n pran nou letan, nou'n swazir dimoun ki annan, parey mon pe dir ou, sa konpetans e sa leksperyans, e mon ekspekte ki zot pou kontribye byen dan deroulman travay SRC. Zis en keksoz mon fer zot rapel, nou pou annan en reportaz pli detaye lo sa size an sa ki konsern Minister Lasante, bann loperasyon, e sa pou dan prosen News Extra Vandredi. Bann etidyan La Crèche e Primer Beau Vallon ti'n abitye konman konn bann diferan kreatir, ti'n abiye plito konman bann diferan kreatir lanmer pour montre lenportans protez losean e son bann lespes. Sa ti dan en rasanbleman spesyal organize kot lekol primer Beau Vallon pour selebre Lazournen Mondyal pour Losean ki ti le 8 Zen. Aklam zot. Bann zanfan La Crèche Beau Vallon ti'n abiye konman bann diferan karakter imaziner e kreatir anba lanmer, tel ki Poseidon, lerwa losean, lasirenn, torti, koray ek zourit, pour nonm enn de. Mesaz ki sa bann zanfan ti pe partaze, se pour protez nou lanmer par aret polisyon. Losean i en keksoz ki vreman enportan pour nou bann Seselwa, akoz si ti napa losean, mon krwar pa si zot pou sorti dan lakaz. I en landrwa ki nou kapab enjoy preski toulezour, Seselwa pe ale bor lanmer. Nou kanmenm annan en pti Sesel, annan bokou salte, ler zot al lo semen, bin naynan, zot met zot salte dan zot bin naynan e al avek, akoz zot lans en ta bin, plito zot met dan bann bin ki zot ki bin lo lans. Fer sir nou pa zet salte dan losean pour nou viv, pour nou ganny manze. Antoure avek lanmer, Sesel, pei beni. Sa aktivite i en linisyativ World Oceans Day Youth Advisory Council, ki Sesel i en manm lo la, e SIA ki en klib pour lazenes. Bann zanfan ti servi sanson, ladans, poenm ek pyes teat pour montre lenportans protez losean. Reprezantan World Oceans Day Youth Advisory Council, Shantana Barbe, i dir ki zot in swazir bann zanfan lakres ek primer pour montre ki tou dimoun i annan en rol pour zwe dan proteksyon lanvironnman an zeneral. Nou toultan koz lo fitir zenerasyon, fitir zenerasyon, akoz si nou pa konmans boner la, kan ki nou pou konmanse, ou konpran? I annan sa saying ki dir, once en pe dibwa, kekfwa in fini pous tord, in fini tord. So, si nou le edik zot lo lenportans maren, losean, nou bezwen konmans boner. So, mesaz ki nou le pase, ki menm si zot ankor zenn, zot ankor pti, zot osi zot kapab pas sa mesaz pli devan ek zot paran, zot kapab pran aksyon lo zot menm pour zot konmanse, prezan zot pou grandi avek sa manni ki fodre espere zot ava anmenn deor dan lasosyete. How can you protect it if you don't understand or love it? So it's important. Pour edik bann zanfan lo lenportans annan mezir an plas ki ede redwir lapes an ekse e protez bann lespes losean pour fitir zenerasyon, lorganizasyon Wise Ocean ti zwe en zwe avek zot. To come and collect as many fish as you can until I say stop, okay? Go. As many as you can carry. Oh no, the grandma and granddad took too many. Uh-oh. So what can we do then to stop grandma and granddad from taking too many fish? They must share, exactly. So the grandma and granddads, the mums and dads, they need to share. So what we can do is we can turn this into something called a quota, where we tell people they can't take too many. Wise Ocean i enn parmi plizyer lorganizasyon non gouvernmantal ki ti vin partaz zot lekspertiz avek sa group zanfan. I pa premye aktivite ki World Oceans Day Youth Advisory Council i fer ansanm avek bann zanfan primer Beau Vallon. Sa rasanbleman i mark en ending en progranm 3 mwan ki nou'n fer avek lekol Beau Vallon Primer. Depi Mars nou ti konmanse, kot nou ti teach zot about plastic pollution, akoz i enportan pour konserv lanmer, nou bann resours maren, resours koumsa, ki valer ki lanmer i annan pour nou konman Sesel, konman en pti pei. World Oceans Day Youth Advisory Council i dir ki zot in pare pour organiz bann tel aktivite dan lezot lekol primer. E touzour an sa ki konsern lanvironnman, konman parti aktivite pour Lazournen Mondyal Losean ki ti le 8 Zen, ti annan zofisye lanvironnman, bann zenn dan group Eco Warriors ki ti zwenn avek group Parley for the Ocean pour netway lans Beau Vallon. Sa in plis lo lans bor Mare Anglaise. Bann volonter ti ranmas plizyer kalite salte, sirtou bann salte plastik parey bann boutey PET, bann pti sak plastik ki met bann pti manze ladan, bouson boutey, parmi lezot. Parley for the Ocean i en lorganizasyon enternasyonal ki baze Lanmerik e zot fer bokou sansibilizasyon lo labote e frazilite losean. Nou pou pran sa bann plastik ki nou anmase, i pou ganny send back to headquarters, New York, e i pou ganny redesign into, par egzanp, Parley i dan kolaborasyon avek Adidas, avek Corona. Alor Adidas i redesign, i fer vin bann soulye Adidas, e Corona pour bann packaging pour labyer. Trwa zonm ki lo rimann depi le 26 mwan pase konman sispe dan en latak kont en viziter etranze in ganny formelman sarze devan Lakour Siprem. Sa zafer i an koneksyon avek en latak kot zot in servi vyolans kont en viziter Ris ki ti arive Bel Ombre le 26 Me aswar. Sa trwa akize i aze 18, 21 ek 26 an. Lakour Siprem in gard zot lo rimann ziska le 19 Zen, zour ki zot pou pas devan Lakour Siprem. Vwayaz ki en Ameriken in fer Sesel lannen pase in fer li rantre dan liv rikord anba tit Letour otour lemonn dan pli pti git letan posib. Taylor Demonbreun ti ariv Sesel an Out lannen pase, ti fer 149yenm pei i vizite lo son parkour global pour kouver tou e 196 nasyon souvren ki lo map lemonn. Liv rikord Guinness in konfirmen ki in termin sa tournen dan anviron 558 zour oubyen anviron en lannen edmi. Sa zenn fi 24 an ki sorti Alabama, i osi dimoun pli zenn pour fer sa, e depans pour tou sa vwayaz in ariv anviron 70 000 dolar. I ti ariv kot son destinasyon final, Kanada, an Desanm lannen pase, me se zis la resaman ki sa rikord in konfirmen. E vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten. Nou remersi zot pour swiv sa bilten.